faalogologo atu ai le loomatua 11, O Aperamo foi ma Sara, ua matutua i laua, ua tele o la tausaga, ua mavae foi iā Sara le tu o fafine. Ona ataata lemu lea o Sara, o lona uiga e le i ata tele le loomatua. E le i ata tele le loomatua na le faapea, le faapea na aka ma uu le gutu, a faalogo atu o Sara fai mai ia i le agelu, fanau e lou ava le la tausaga pea sa pe faapea o la e aka faapena ata lemu, ae iloa mai le tagata o le Atua. A. O le isi mea lea e aumai ia au i i le mea lea, le faaaliga o le mea lea, so o sa tamai tala e fai e iloa e le Atua. E oo lava i le faapea, e iloa e le Atua. A, e oo lava i le pupugi, e iloa e le Atua. E sao. Aua o lea fai mai, ona ataata lemu ai lea. Aua o le isi tagata a fai atu, e, o oe tu mai, ia faapena, ae iloa e le Atua. E iloa e le Atua toiga ata na ata ai Sara, o le ata e le talitonu. Aisea? Leaga ua fika e Sala, e Sala, e Sara ia ia. Ua tilotilo ifo si lou matua i le tuaiga tagata e i ai ia. O le tuaiga tagata ua 90 tausaga, ua ova atu ma le 90 tausaga, o, ua tatau ai la ona ata Sara. Ae leai se tamai ataata e le iloa e le Atua ia au ia ma le, ma le revelation e aumai i, o le a sina ata tamai tala e fai? Soli, e matua manino lava le silasila a le Atua. A, e oo lava i le pupugi i le ili pe fai mai o le ili pe o le kalika le tele. E iloa lelei lava e le Atua. Ona ataata lemu lea o Sala, ua faapea, Ua ou loomatua, vaai, mea tonu lava la lea na na ala ai ona ata le loomatua mai, ua ou loomatua. Ua nofo le loomatua ma fika lona loomatua. A, fai mai, Ua ou loomatua, e ia te au ea le fiafia, o la'u alii foi ua toeaina ia. Lona uiga ua fika le loomatua le tulaga lea ua i ai laua, o le toeaina ma le loomatua. So ua, ua tea ma le tua a tane, ua tea ma le tua fafine, ua matua, a, le agaga ua leai se tamaloa, no way. Ua leai se mea, ua siliga tali seu, a, ua, ua uma, ua uma le taimi o le malosi na fai ai e leai se mea. A lea ua lou matua toeitiiti lava faapea mai ia Sarai, ua leva i aso ou talavou ma ou lalelei ma ou fealuai e te le sau lava faapena e faapea mai le afaina. A lea ua e toe sau nei ua lou matua o le a nei la le mea o le a mafai? O le toeaina ua toeaina. O lau toeaina, o le toeaina o toeaina. Ua, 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 ua tea foi ia ma le tuatane. Sia, ngai ke, a, ngai ke puʻe mai le uiga o le mea lea tau talanoa ai, lona uiga ua matua toeaina, ua lou matua, ua le toe, a, ua moe lava le toeaina ia i o, moe le loomatua ia i i, ua, ua, ua black out le mafaufau i mea tau ulugalii. A la la ua akaaka ai le loomatua faapea ifo, ua ou loomatua. O lou alii foi, e ia te au e fiafia. O lou alii foi ua toeaina. Ae sau loa foi 13, fai mai, ona fetalai atu lea o Ieova iā Aperamo. O ai lea e fetalai i? O Aper, o le Atua. Fetalai mai le Atua iā Aperamo, e ala mai le aualii toatolu ia, fai mai, Se a le mea ua ataata ai Sara? O lo o faapea, E moni ea a ou toe fanau o au le loomatua? Tusa o le tala lea a Sara na ala ai, o le mafaufau lea o Sara sa i ai, na silasila mai i ai le Atua, nofo lea o le Atua ma repeat le tala a Sara na fai. O le a mea ua ataata ai oe Sara? Ua e nofo ma e fai mai o oe e toe fanau ua loomatua? Sau loa foi 14, na amata le tala lea a le Atua, E i ai ea se mea e faigata iā Ieova? O le faaupuga lea, e apply so o se olaga. E apply i le olaga o le faifeau, e apply i le olaga o le tamā, e apply i le olaga o le tinā, e apply i le olaga o le tama ma le teine, e apply i le olaga o so o se kerisiano. E, e i ai ma talitonu i le ituaiga Atua lea. So o se mea ua gata ai lo tatou malamalama, apply le mau lea. E i ai ea se mea e faigata ia Ieova, ona fai lea e le Atua le mea ua le oo i ai lo tatou iloa. Ua gata Aperamo, ua gata Sara, ua toeaina ma lou matua, sau le Atua, amata mea fou i tua atu, e le i tupu muamua. Lona uiga e le limit le Atua, e le muta le Atua, ae Ona o le tagata, e muta le tagata, e muta i ona lagona, e muta i ona mafaufauga, e i ai taimi e faapea ifo ai, Ou te lē mafaia le mea lea. Ae o tatou mafaufau, ia teua le mau lea i o tatou loto, le au kerisiano, i o tatou faapea ifo i so o se taimi, e i ai ea se mea e faigata ia Ieova? Afai ua alualu a'u ua gata i ou faapea, e i ai ea se mea e faigata ia Ieova? Toe amata ai le isi laasaga fou. Ia o tatou loa, oh, leai, e leai se mea faigata ia, toe amata le isi mea fou. Haleluia. O le Atua o le Tusi Paia, o mea ia e tolu lea na ou tau faaata atu, mea muamua, o le omniscient o le Atua, o le attribute o le Atua, o le omniscient. Omniscient o lona uiga o le Atua e ona le malamalama atoa. All knowing, lona uiga e silafia e le Atua taeao a lele i oo i ai. O le ituaiga Atua lena lea e i ai tatou, le, le auauna i ai tatou. Omniscient o le Atua. A, o lona uiga o le upu omniscient is all knowing. E silafia e le Atua taeao, e silafia e le Atua le tuanai, e silafia e le Atua le mea le i oo i ai, e silafia, e silafia e le Atua le end. A o lea e alu atu tatou i, a ua uma ona silafia e le Atua le mea e taunuu i ai tatou. Amene. E silafia e le Atua, vaai foi le, le, le tuaiga, le, le omniscient o le Atua le i, ataata le mu sala, ma faifai ona mafaufauga e faasino ia te ia, ae toe aumai e le Atua, aisea? Leaga e silafia e le Atua le tagata. Amene. O le omniscient longa lua, o le omnipotent. Omnipotent o le Atua e ona le power, le malosi atoa. E leai se mea e le mafaia e le Atua. Mea na e tagofi le au kerisiano fai mai, leai se mea e le mafaia e lo'u Atua. Ia, o le manaoga la o le Tusi Paia, ia aua ne i avea le ituaiga Atua ma mea e fatu i ai pese ma talanoa i ai, a ia moni i totonu o tatou. O le taimi e gata ai a'u, amata le Atua. O le taimi e gata ai taua, amata le Atua. Feio fomai, feio o ai lava ua feio a, e pei o le tele o gasegase, uma le Atua, uma taulasea, uma o koiga vailaau, gata loa i ina, o le fesili, o ai la le laso? Le Atua loa. Le Atua loa. Ae o le manaia ma le matagofie o le mea, manaia ma matagofie, ia iloa muamua e le tagata le ituaiga Atua e le gata. A o le tagata la e talitonu i le Atua, e alu sao ai i le Atua, e aunoa ma le alu i se isi mea, alu i se isi mea, alu i se isi mea, e umauma loa mea ia, ua gata uma ua leai se isi laasaga fou e amata, faatoa alu loa lea o le tagata e amanaia le Atua. Haleluia. O le Atua la, e, o le, o le attribute o le Atua po o mea ia o le i le Atua, o le Atua lea, omniscient. Omniscient, o le Atua e ona le malamalama uma. E malamalama uma le Atua i tagata. O le malamalama o le Atua, fai mai tala Tusi Paia, e oo i lau ulu e faitaulia e le Atua. O le ituaiga atamai la lena lea e i ai le atamai o le Atua, ma le ituaiga malosi lena e i ai le malosi o le Atua, e mafai ona ia faitauina lau ulu o tatou ulu. Amene. Tolu, o le omnipresent. Omniscient, omnipotent, omnipresent. Omnipresent, o le Atua e i ai so o se mea i le mea e i ai lana fanau. A e malaga, e i ai le Atua iā oe. A e mafatia, e i ai le Atua iā oe. O lea ua fai tatou lotu nei, la e fai lotu o le tele o le au kerisiano o le lalolagi, lea e i ai le Atua i nei Samoa, la i Niu Sila, la i Ausetalia, a move le Atua nei fai vavega, e faapena foi atunuu uma e talitonu i le Atua. O lona uiga, e tupu vavega i nei, o le Atua, e tupu vavega i Niu Sila, o le Atua, e malolo le mai i Amerika, o le Atua, omnipresence, o lona uiga, He is everywhere, e i ai o Ia i so o se mea i le taimi e tasi. E fiu le tagata e fika. Pe faapefea ona i ai le mamalu o le Atua i nei, toe i ai le mamalu o le Atua i atunuu i fafo, at the same time. E le mafai se isi ona faavasega. Le ituaiga matautia la na o lea i ai le Atua, e tatau ona malamalama ma uiga ma moni i totonu o tatou loto, ia o tatou loa, o le Atua e matautia. O le tala a le Atua lea na fai ia Sara, e i ai se mea e faigata ia Ieova? Se fesiliga i lou tuaoi, e i ai se mea e faigata ia Ieova? Au fesili atu ia tatou matamata mai, e i ai se mea e faigata ia Ieova? O le isi la ua leva ona ivi ma le ma'i cancer. E i ai le ma'i cancer lea na faamalolo atu nei i le aoauli o le Aso Toonai. Faafetai ia tina ou te iloa na e te maimoa mai. Cancer, suka, fatugao. O le faaupuga tau aafia fatugao, suka, ia ma le tulaga lea o le o le cancer. O le cancer o tina foi lele e aafia ai le susu tulou. 4 tausaga o tausiesea. Fai mai le manaoga o si tina ua ta fia vaai i lata fanau, 4 tausaga o tausiesea i totonu o Amerika e le o mafai ona e le o mafai ona vaai i le aiga. E le o tausia i le falemai, la e tausi nofoaga faapitoa e i ai ma'i, ma'i faapea. Ae faafetai i le Atua, ua faamalolo e le Atua. E i ai ea se mea e faigata iā Ieova? I la'u lava tali, e leai se mea e faigata i le Atua. Afai o la'u tala lea ma la'u tali lea, tali lea a le faifeau, e leai se mea e faigata iā Ieova, a o le a le mea e ala ai ona tuai na fai e le Atua mea i isi tagata? O le a le mafuaaga e ala ai ona mama'i umi isi tagata? O le a le mafuaaga e ala ai ona oi, oi umi isi tagata? O le a le mafuaaga e ala ai ona le tutupu manuia isi tagata? O le a le mafuaaga e ala ai ona limit isi tagata? O le Atua e le muta. He is all powerful. He is all knowing. He is everywhere at the same time. E i ai le Atua i so o se mea i le taimi e tasi. O le ituaiga Atua lena. O le Atua na ia fetalai ona i ai lea. O le manaoga la lea e aumai ai le Afioga a le Atua le mo tatou, ia moni o tatou loto. O le a se mea faigata e te lua fetai ai, ia e iloa e amata le Atua ona e le gata le Atua. E gata tāua ae le gata le Atua. O isi foi taimi, e tago le tagata faagata le Atua i lana tautinoga. E tago le tagata faagata le Atua i lona faatuatua. Afai o a'u e ma'i ae ou te le faatuatua, ua le gaioi mai le Atua, ua nofo a'u ma poloka le Atua. A o le Atua e le gata. O le Atua e malosi e matautia e tele mea mamana e mafai ona ia faia. Amene. Na ia faia a oo le po na alu e te tagai i le lagi i fetu eseese. O le mamalu na o le Atua. Mai ua tala mai e le lagi a galuega o aao, a galuega a le va nimonimo o tala mai ai le matautia ma le mamalu. Tala mai e le lagi le mamalu, faaalia e le va nimonimo ana galuega. O le upu mamalu, o le upu lea e iloa ai le faamanuiaga a le Atua. O le upu lea mamalu mafai ona tupu le vaanimonimo i lau vaavaai atu i le matautia ma mea o fofogia faia e le Atua. O le, o le upu foi lea o le mamalu e tatau ona i ai i le tagata soifua, aemaise lava la tatou lea ua faaolaina i le taimi lenei. E tatau ona tatou lagonaina le mamalu o le Atua. O le upu mamalu i le feagaiga fou, o lo o, o lo o sau mai le upu Eleni e tau o le doxa, D-O-X-A, doxa means weighty, weight. Or a heavy weight. Doxa means weight, o le mamalu, o le mamafa. Ia, o le, o le uiga faa-Eleni o le doxa, o le a true, a fullness of nature, a full nature of a thing. O le, o le natura atoatoa o se mea. Lona uiga la, afai o le doxa o le natura atoatoa o le Atua, o le glory o le Atua, O le upu la doxa, o le weight, a oo ina sau le mamalu o le Atua, tatou te lagona lea, le mamafa o le mamalu o le Atua. E matautia, e faaalia la e le vaanimonimo ma le mamalu o le Atua ma, ma mea uma ua faia e le Atua. A tatou nonofo foi ma fika out mea ia tatou te vaavaai atu i ai, os, oka matua matautia. O le Atua, e leai se mea e le mafaia e le Atua. O le fesili la lea i luga o le tatou screen, e i ai se mea e faigata ia Ieova? O le a lau tali? Leai se mea. Ua tatou loa ai leai se mea, ae e tatau ona tupu le leai o se mea na i totonu o tatou. Ia ou faapea ifo, e leai se mea e faigata i lou Atua, ia tupu pea le mea lena, ia ou te iloa, o a mea e faigata ia te ita, ia faigofie leaga o lea e i ai le upu a le Atua, lea e nofo i totonu o au, E i ai se mea e faigata ia Ieova? Leai se mea. Aua ne i muta tatou, ona e le muta tatou Tama. Say amen. Fai lou tuaoi, e le muta taua ona e le muta le Tama. Amen, amen. Hallelujah. O le Atua la o le Tusi Paia, o le Atua e faigofie ai mea uma. O le isi tagata faapea, fia fai ae faigata aga. Tele lava le fia lako i ai ae faigata ia. Faamolemole o tagata o le Atua lea toe talanoa se faigata. Fia tago atu ai e faalavelave faigata ia. Fia lako e fai le saka faigata, faigata ia leai se au o le ulu. Fia lako e fai le saka faigata ia ou te le iloa fisi foe. Faigata ia, o au e faigata ia na ou lako, o au e faigata ia na ou tautala, o au ia faigata ia. O le tele o taimi ta te talanoa ai i le faigata, o le a faaipoipo lava ma le faigata, o mea uma, o le vaai atu lava o le mea e fai e le loi, faigata, vaai atu lava i le mea e faigata, faigata uma, o mea e vaai atu au, faigata uma lava. A o le fesili, e i ai se mea e faigata ia Ieova? O le fesili lea, ona ua gata Sara, ua gata Aperamo, ua vaai Aperamo, ua vaai Sara i se toeaina ua toeaina, vaai Sara ia te ia ua oti, ona fai ai lea o lana tali e fua iā ia, ae e le i tali ia Sara, e fua i le na aumai ai le feau. A tali la Sara ia te ia lava ia, ia ua uma. Ua leai se faamanuiaga, e le toe fanau, ua tea ma le tuafafine. Ae a tali ona o le e le faia e Sara, e faia e le Atua. Na uiga o le, o le tali o le mea lenei, ta te le faia. So o se mea faigata, ta te le faia. Say amen. Ae mea te le fai e lou tuaoi, ta te le faia. Mea faigata uma e fai e le Atua. E i foi isi tagata a fai mai mua mai la e fia leva na tatalo e fia maua se galuega, leva na tatalo e fia maua se fale lapoa, e, e i ai ea se mea faigata ia i o. Vai oe. Fai mai le isi faifeau o le Atua lea, e le i faigata i le Atua na faia e le Atua le tamai taavale e fealuai ai Iona i lalo o le manava o le sami. Na ana togi atu lava i lalo o Iona, a ua uma ona tautala le Atua i le i'a. Sau tonu lava le i'a i le mea lea e i ai Iona. E faigata i le Atua ngā mea, kua tatou maofa i ngā. Ah, ngā ngā kongia i lalo, ua uma ona fetalai le Atua i le i'a, i'a. E i lau lunch lea ua, lea lau saunia mo oe i le aso nei. Ia sau loa lea o le i'a, folo faalelei ai ona. O le suesuega a nisi o tagata popoto, E le mafai ona ola se isi i totonu ona o le i'a e ese le siosiomaga la e i ai. E kofu le, e kofu le, e tofu le fuafuaga a le Atua ma le principle na fai e le Atua e ola ai. O le i'a la ia, o le principle o le i'a o le sami e aau. O le tagata soifua, e, o le principle mo le tagata, e i luga o le fogaeleele e manava i totonu o le okesene, e le mafai ona manava le tagata. A alu le tagata e manava i le sami, e i ai le mea e fai e manava ai. Ina ia maua mai le ea le i luga e talafeagai mo le tagata le i lalo o le sami. E le mafai la ona alu atu le tagata o le sami, ola i le, o le tagata o laueleele, ola i le sami. A tatou fetagofi foi i pue ola mai se malie e taufeai mai faataatia i i, tatou te vaai atu matua o ia le fia ola. Aisea? E sese le siosiomaga lea i ai. O Iona la, e ese le matautia o le Atua. A, tolu aso o fai le fono tatalo o Iona i le manava o le i'a. E i ai se mea e faigata i le Atua. Tatalo mai le tamaloa i lalo, tatalo mai le manava o le i'a, o le sami, i'a, manava o le i'a, la e nofonofo ai. Le iloa pe na folo e le i'a nisi i'a ma o atu ai lava ma, a, fai lotu faatasi mai Iona i totonu i le manava o le i'a. Tautia lea ituaiga Atua. Omnipotent, e ou le malosi o malama. E i ai se mea e faigata i le Atua? E leai se mea. Le Atua lea na ia faua le palapala, fau, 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 fetago i ai aao o le Atua, faatulaga le palapala, a tatou o nei e lau mai ni palapala i i, tatou te le iloa pe faafefea ona fau mai se tagata. Se vagana mea foi ia e le fai i totonu o preschool foi ia mea pei ni pulutamu foi ia, o le a le igoa o le mea? Na aumai lea omiomi foi lele le ulu o le tagata ia, ia e uma mai e tu mai faapea e le, e le gaio. A vaai le aulelei o le tagata na fai e le Atua le palapala. Tagatagai foi le tagata aulelei na e tafatafa. So, e le faigata la i le Atua se mea. O le Atua na ia aumaia vaitafe, o le Atua na ia aumaia mea uma mo i tatou, o le vanimonimo i o tatou luga. O tatou siosiomaga lanu lauava, mea uma e le faigata i le Atua na fai. Toeaina ma le lomatua lea, e le i faigata i le Atua ona fai. E i ai foi nisi ulugalii ua leva ona fia maua ne latou fanau. E le faigata, e i ai ea se mea e faigata ia Ieova? Leai se mea e faigata ia Ieova. Ua siliga ua o le tagata lea o Sarai, ola, tailo foi ia Princess Diana pe tutusa, o le matua aulelei ia o le tagata. Mea lea na o ai Aperahama ma Sara e o i le isi nuu na latalata atu loa. Ua iloa lelei lava le toeaina o siaga magamea e fai lava sina pupula tele a, sina aulelei tele o le loomatua. O lava le uulima fai atu loa ma le toeaina ia Sara, Honey, a ta oo atu i o a fesili mai le vaega na fai lea o oe o lou sister. Ia a fesili mai ia oe na fai lea o au o lou tuagane. Aisea? Ne te o avatu i o fao i le aualii la ae a avatu o le tuagane. Ia lea tatou te malamalama i le tala. Ia na oo atu ai i o e sao lava. Na avatu i o ave Apimeleko foi lele ave fai manava. Ia faafefea sole le matua susulu lava o le aulelei o le loomatua. A. Ae oo i le po ui ifo ai le Atua. Sau loa lea o le tupu fai ia Aperahama. O le a mea na e le, ia, tatou sau, o le a mea na e le tautala sao mai ai o lau ava ae fai mai o lou tuafafine. Vaavaai i lou faatigaina ua laki nei le le oo mai o se sala i le Malo nei talu ai lou pelu. E i ai se mea e faigata i le Atua. E i ai se mea e faigata i le Atua pe a tatou fika i le tu o Mose ma faaloaloa ona tootoo faapai le vai, ae uma uma ai Aikupito ona liu toto uma vai. E i ai se mea e faigata ia Ieova i le togi i lalo e Mose o lona tootoo ae liugata. Kulioso mai lea o le isi aualii ma lo latou mafaufau faatagata, ou te mafaia foi, tau ai i lalo latou tootoo. E i ai la le mea na sao, liugata tootoo o Mose, liugata tootoo o le tagata. A o le mea na iloa ai le eseese o le mea mai le Atua ma le mea mai le tagata, alu atu lava le ta tootoo lea a Mose, ia folaola uma loa tootoo o tagata ia. E i ai se mea e faigata ai le Atua. Ia uma le aso lenei, o le manaoga ma le feau lea mai le Atua i lou loto. Ia uma le aso lenei, ua matua keu ai lou finagalo, o mea uma e faigata ia oe, e faigofie uma ai le Atua. Mea lea e ala ai ona misa isi ulugalii o le fai atu o lou matua, fai mai, se faigata, fai foi le toeaina, se faigata, na te iloa e faigata ona fai mea. Fia alu ai Niu Sila e faigata e faiga o pepa. Fia alu ai Niu Sila faigata ia mea nei o interview ma agai pe ana faapea aua nei fai ni interview. E faigofie i le Atua. Faigofie i le Atua. Aua o le isi au fia faapea koa lau interview talosia ae faa-Samoa. Pe faapalagi pe faa-Samoa lau interview pe alu fafo, e faigofie, e i ai se mea e faigata i le Atua. Fai mai Mose, le Atua, ou te le iloa tautala, o au lea e memumemu lau tautala, ou te le iloa tautala. Mai le Atua, o ai na faia lou gutu? Ia, e tago ifo lava au ia i lou gutu. Ua ou mafaufau po o ai na faia. Ua i ai foi taimi faapea, faigata lava ou te le iloa fai se tala. Faigata lava ou te le iloa ganu. A o lau nei tai i le ofisa, faigata, fea foi le mea e tu ai le ofisa gane, faigata. Aua ne i toe fai mai se isi e faigata. Se isi mai lima o tagata o le Atua, tagata sitiseni o le Malo o le Atua. All things are possible. Faitau vaevai le mea lea i, nothing is too hard. Nothing is too hard. E leai se mea a, e faigata i le Atua. Ia moni le mau lea i o tatou loto. Ia moni le Atua lea e fai, aua o Ia e perform ina mea. Fai mai tala a le perofeta, fai mai le Atua, Oua ou sauni e fai lau upu. I am ready to perform my word. Ke loa mea foi ngā, o atu ngā maʻi uma e aumai, ua o isi tagata e valaau mai, Pastor o le maʻi lea, Pastor o le maʻi lea. Pau lava le 100% lou mafaufau, ou te le faia, e fai e le Atua. Pau lava le mea au e fai, koneki le na ke faia. Koneki le na ke faia. Ma aumai le upu mo le tagata ina ia tupu ai lona faatuatua, e fai e le Atua. Haleluia. Omniscient, omniscient, omnipotent, omnipresent. O mea se i, lea la tatou vaavaai atu i mea, sua lau tusi 2 Korinito 20. La tatou vaavaai atu i nai vaega ia, ia faamautu ai i lou finagalo, e leai se mea e faigata i le Atua. Lua Nofoaiga Tupu, mataupu e 20. Fuaiupu 12. Lua Nofoaiga a Tupu mataupu e 20, fuaiupu 12. Ia, lea lau faitauina atu, silasila i lau Tusi Paia. Fai mai le, o le tala lea o le tala o le tatalo a Iosefatu ina ua osofaia, ua au faatasi fanauga a Amoni ma Moapi, ae o e osofai i le nuu o le Atua, a o tupu ai la tagata e igoa ia Iosefatu. Fai mai lea o lana tatalo, Fuaiupu 12, Lo matou Atua e, e te lē faamasino ea ia te i latou, auā e leai so matou malosi e tetee i lenei vao tagata e toatele, ua omai e tau ma'i matou, ua matou le iloa foi se mea e fai, a ua faasaga atu i matou ia te oe. Why? Aisea ua faasaga ai Iosefatu i le Atua? Ona ua le iloa e Iosefatu se mea a fai. Aisea? Moapi, Amoni, tuufaatasi le latou ami, faitau afe ma afe ma afe ma afe tagata. Sau loa le osofaiga a Iosefatu, fememea'i solo Iosefatu, ua le iloa se mea a fai, sulu loa i le Atua. Ua iloa Iosefatu, ua gata ia, ae ave loa i le Atua. Fai mai loa lana tatalo, auā e leai so matou malosi. Ua limit Iosefatu. O le ami a Iosefatu, ua gata. O le malo faafitafita o Iosefatu, ua gata. Fai mai, ua leai so matou malosi e mafai ona matou tetee i le va o tagata e toatele, ua omai e tau mai matou, ua matou le iloa foi se mea e fai. So se taimi e te lē mautonu ai, ia e manatua o lo o i ai le e faigofie i mea uma. So se taimi tau te lē mautonu ai, ia o tatou loa o lo o soifua le na te faia mea uma. Haleluia. A ua matou faasaga atu i matou, a ua faasaga atu i matou ia te oe. Ua tutū Iuta uma i luma o Ieova ma o latou tamaiti vaai, o tamaiti, o avā ma a latou fanau. Ona oo mai lea o le agaga o Ieova i luga o Iaaseelu, i totonu o le faapotopotoga, o ia o le atalii o Sakaria, o le atalii ia o Penaia, o le atalii ia o Ieielu, o le atalii ia o Matania, o lo sa Levi, o lo le fanauga a Asafo. Ua ia faapea atu, O outou Iuta uma ma e ua nofo i Ierusalema, ma oe le tupu o Iosefatu, inā faafogafoga maia outou, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova ia te outou, o le mea lea e ta'u o le perofetaga. Mea lea e ta'u o le perofetaga, o le perofetaane, o le aumaia le Agaga o le Atua i le feau mai le Atua, ona ui mai lea i se tagata. E i ai le Aso Sa pe lua Aso Sa talu ai na tatou faalogologo i le feau lea na aumai i luma i i. O faapea mai le feau, Auā ou te tausi ia te oe, ou te fafaga ia te oe, e faaloaloa lou lima i le ua laina. O le feau na, o le feau faapea o le fetaga, o le faama, o le perofetaane o le faamafanafanaina o le Ekalesia. O i la, ua tu i luga o le tagata lea, ma aumai le feau faapea o le fetaga, faamafanafanaina ai Iosefatu ma le nuu. Fai mai, faafogafoga maia, O outou o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova ia te outou, aua ne i fefefe, aua foi ne i matatau outou ona o lenei vao tagata e toatele, auā e le o lo outou taua lenei, a o lo le Atua. O le a le feau lea e aumai i? So o se mea tou te gata ai, ia o tatou loa o lo o soifua le Atua. So o se mea ua tatou manatu ua tatou gata mai ai, ua poloka mai ai tatou, ua tatou manatu ifo ua tatou le mafaia, ia o tatou loa o le Atua o lo o soifua o Ia na te faia mo tatou. Haleluia. Ah. Mau mai, e leai lava se mea e faigata i le Atua. Le Atua lea e le faigata ona ia faatotoina le timu, o le Atua lea e le faigata ona ia taofia le timu. Na ona tatalo lava o Elia, aua ne i toe i ai se ua, aua ne i toe i ai se timu, 3 ma le afa tausaga, taofi e le Atua le timu. E le i toe timu ona o le leo o le tagata o le Atua. A o Elia tusa ma tatou, e le i faapea Elia, ke le o fia kaukala leaga o faigata ke ua le, ke ua kaukala atu ae le, ae le se, ae ke ua timu mai pea. Tele lou fia tautala atu ae ke ua kaukala atu ae vaai atu ae oti loa ma le ma'i. Leai, leaga e tou te le faia. Mea uma nei e ao malamalama ai tatou tino Keriso, e leai ma se mea e tou te mafai ona fai. O le mea moni aga, o le reality ga o tatou o human beings po o tagata soifua, e leai lava se mea e tou te mafai ona fai. Leai ma se mea e tou te mafaia. Ae ona o le Atua ua ia i tatou, o i gā tonu lava lea e exercise ai lo tatou faatuatua, i o tatou loa, le Atua la lea e faigofie ai mea uma, le Atua lea o le a ou mafaia ai mea uma. Lea na aumai e Paulo fai mai, Ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o lou o Keriso ia te au. E, o Paulo foi ia na te le mafaia se mea. Ae ona o Keriso po o le Agaga Paia, po o le Atua, o ia na o lea ua mafai e Paulo. Fai lona tautinoga a Paulo, Ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso. O le Atua la, afai ua fai mai le mau e i ai se mea faigata i le Atua, leai se mea faigata i le Atua, ia moni le mau lena i totonu o tatou. Ia o tatou faapea ifo, Ou te mafaia mea uma. Aua ne i toe faapea, Ia, e mafaia na o nai mea a mea na faigata ia au na fai. Faigata ia au na fai. Faatalofa i lou tuaoi ma fai ai, ta te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso. Le isi tagata la e matua i ai lona manaoga ua leva, a, leva na naunau e fia. E fai atu lau molimau lea, leaga o lea e faafofoga mai i luga o le tatou social media. A, o la, o le sao ia o le mea lea. E au molimau atu ai. Ia, sa ou aoga. Sa ou oo foi i luga o vasega maualuluga, sa, sa lelei au aoga. Ae e i ai, o le, o le, o le, o le o upu sili ona faigata ona aoaoina i le gagana Peretania, o le upu o le Tusi Paia. Ina ua ou alu i lau Tusi Paia, sa fai lau laau faalogologo, ou te faalogologo i le faa-Samoa, ona o lou manaoga, ou te fia iloa le faa-Samoa, fia fia maua leaga o le lotu Samoa, fia malamalama le faa-Samoa foi lele i mea ia. A ua alu alu o, te i au ua ou lagonaina o faapea, ou te fia iloa lava ganu. E le faapea ou te le iloa ganu, ou te iloa ganu, ae ou te fia iloa ganu i le upu a le Atua. O fatu le Atua, le Atua, ou te manao ou te iloa lauga lau upu i le gagana Peretania. Ou te manao ou te iloa faiaoga lau upu i le gagana Peretania. Ou te manao ou te malamalama i le gagana Peretania i lau upu. Ou te manao ou te iloa talai lau upu i le gagana Peretania. O lou manaoga la na sa i ai. Koneki loa i ai ma lou faatuatua, ma ou iloa, e leai se mea e faiga. Afai o le Atua na faia le gagana, vaavaai, gagana pa e le Atua o le olo i Papelu kofu kaka ma la gagana. O i lea na eseese mai gagana o ke iloa o i lea na maua mai ma le faa-Samoa. Ua gatasi a gagana le lalolagi, omai uma gagana nga fau le olo, fau a, fau a, vaai mai le Atua la, oo atu lava mai le Atua, pau lava la le mea e pigi ai, pigi loa le gagana. Gaga pa e le Atua eseese gaga, fai atu le isi, oh, sio, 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 e fai mai, ia, ia, o au mea sa fai, ua faa-Samoa, ua faa-Saina, ua faa-Sapani, ka ape loa. Lea la e maua mai le tatou faa-Samoa. A ua ou toe fia gagu foi i le upu a le Atua. O le mea moni le mea lenei. Ina ua ou talitonu ma ou faatuatua e mafai e le Atua ona fai, o lau tala atu, le Atua, ua ou iloa e te mafai ona faia mo au. Tausaga muamua, a o le taimi lena, e lauga le tausaga lua. Ia, e uma loa le kuata muamua, kuata e lua muamua lau Tusi Paia, a ou tago loa aveese lau laau faalogologo, ae saofai loa le faatuatua. Ia, atu ai lava foi lele, faatuatua atu ai lava, sau a le upu a le Atua, aka oe, aka, aka atu foi ma ika ia. Pei lava la e matua kilia uma lava mea uma. Faatuatua. Ae oo le tausaga lua o ke'u fai mai o le faiaoga, tatou uma sa faalogologo i le gagana Peretania i le tausaga muamua, tou te lauga foi faa-Peretania, ou faalogo atu, auauau, ua tupu le faalavelave. Sa ou faapea au ia, ai, e le toe mafai ona e toe lauga faa-Samoa. Ou sau loa fai loa ma le lauga. E i ai ea se mea e faigata i le Atua? Leai se mea e faigata i le Atua. O i ina na tali ai le Atua i lou manaoga ou te fia iloa lauga i le gagana Peretania. Ou lauga, ia oo atu i le tausaga tolu, ou faiaoga, ou, ou, aua o le tausaga tolu, e faatumu lau form. O le a le feel lena e te lagona mai le Atua e tatau ona fai? Ou fai atu, faiaoga. Ia faapea la ka ika ia, ai e gata tau ona ave pepa ia i luga tau tilotilo i ai. Ua ou te i lava o latou i le isi aso ae fai mai le faiaoga o le tausaga tolu, ia, susu mai luga lau susuga fai se tatou aoga. Ia ou alu atu. O le tausaga tolu la le taimi lena, e sa le fai atu ae fai mai, please, ou te le i sauni. Sauni so o se taimi. Ola atu loa faiaoga, faiaoga i le, i le, i le gagana Peretania. Toe oo le taimi e fai le survey o le faiga tuai. Fai mai le faiaoga, o oe faia maia le, le wisdom literature o le Pesa Solomona, o le Pesa Solomona, o le Faataoto, Failauga, o Salamo, Iopu, Iopu, Salamo, Faataoto, Failauga, Pesa Solomona. Lima tusi ia e lavea i totonu o mea tau le wisdom literature. E alu oe e sue mai po o a ngā mea, ia ua sau tagi le Atua, valaau le Atua, ae uma o alu atu ma tusitusiga ma pepa ae fai mai, e te sau lava e faamalamalama au mea, o toe tu i luma toe alu atu. E oo la faaiuiu tausaga tolu fai mai, sau o oe ke faaliliu le offering, o faaliliu. E i ai ea se mea e faigata ia Ieova? E leai se mea e faigata i le Atua. Atonu o na e te alaala mai aoga lau, lau molimau ia oe lea e te maimoa mai po o lea e te, te faafogafoga mai. Faapea, faapea la uma au. Ia, nga la, e fai la e le Atua ia oe. E fai la e le Atua ia oe. Amene. Pe a, pe a tatou loa, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ua faia lava e le Atua. Haleluia. E i ai le isi taimi o le 2010 o lou tausaga mulimuli i le aoga, sa, sa ou faaliliu ai i le aoga tupulaga talavou, ae alu atu le faiaoga, ola, pei o, pei o le puluafi le alu, le alu o le gagu. Ia le amataga muamua lava, brrr, alu atu le gagu o le faiaoga ae, ae uma liliu mai le faa-Samoa, a o lea ua matua gefu le mafaufau po o fea mea e amata mai ai. Aisea? Ola, o le alu. Oo i le aso Faraile ou laalaa ua fai atu ia au uo, tatou o muamua se ou tilotilo po o ai le matepaga. Ok alu atu, matepaga lava ma le puluafi lea. Oh. Ia oo i le isi aso Faraile ou alu atu tilotilo, matepaga lava ma le puluafi lea. Uma le tausaga tolu, o mapaga lava ma le gagu matautia le vave. Uma mai lau aoga 2010, ae omai loa ma le malaga meauli mai fafo. Vili mai le komiti o le One in Christ. Pastor, malie ua uma tatou faaliliu. Fai atu, aumai i nei faitalia uma faaliliu. Ua alu atu loa, piki mai loa ma le matou failauga i o. Ia, a o au la lea e tuu maua lea e tuu i le galuega. Piki mai le matou failauga ma omai loa. A la la e pao atu le faile a le aualii ia i totonu o le falesa. Ia o au lea e avea le taavale e nofo le failauga i o tafatafa o le meauli. Latalata mai penei, masalo penei o le le ulu la lea ua oo mai le mataavale faalogo mai le meauli, ua vaai atu ua wrap ka malo totonu ou faapea, au, ituaiga meauli nei loga pei o tailo i le matautia, o la ua siva ka malo i ou tafatafa, ua amata ona ou faalogo atu pei o ta taavale lea ua e le iloa le meauli, o au lea la mafaufau. Ou sau loa. Sauni mai le failauga o toe foi ai i tua i le pule laa, fai atu, Tama, aua e te faamaina au i luma o lau fanau. Ou tu loa. E i ai se mea e faigata i le Atua. Uma le 2010 o ma faafesagai ma le tamaitai faiaoga sili ona vave lana tautala. Ae aumai au e le Atua tuu i le failauga sili atu ona vave lana tautala. Ua ou iloa e atamai le Atua, e iloa e le Atua e i ai le mea la e faatali mai o. O lea ou te musu i i, ae le iloa, o lea e koleni au e le Atua, e i ai le e saoasaoa atu ia mafai ona ma faafesagai. E i ai se mea o e fefe ai? E i ai se mea o e fefe ai o e popole i le va ma tagata ma fesagaiga aemaise o le auaunaga i le Atua? E leai se mea e faigata i le Atua. Esoto 16, tatou tusi mulimuli lea. Esoto mataupu 16 fuaiupu 13 agai 16. Tatou malolo e loa le tatou tusi faitau mulimuli lea. Malo lava le onosai. Fuaiupu 13. Ona, e lau faitauina atu fuaiupu 11 e silasila ifo i ai. Faagata mai 14. Ona fetalai mai lea o Ieova iā Mose, ua faapea mai, Ua ou faalogo i le muimui o le fanauga a Isaraelu, inā fai atu ia ia te i latou ia faapea atu, O le afiafi tou te aai ai manu, o le taeao foi tou te maona ai i le meaai, i le tou te iloa ai, o a'u lava o Ieova lo outou Atua. Ua oo foi i le afiafi ona Ae mai lea o le o Salu, ua ufitia ai le togala uapi, o le taeao foi ua totō ai le sau, ua sioina ai le togala uapi. 14, Ua alu ae foi le sau sa totō faauta o le fogaeleele ua i ai ni mea iti faalapotopoto e laiti pei o le sautoa i luga o le eleele. Ua iloa e le fanauga a Isaraelu ona latou fai ane lea, o le tasi le tasi, se a ea lenei? A ua, ua latou te le iloa po o le a lea. O le mea e ai lenei, ua foaina mai e Ieova ia te outou e ai ai, o le mea lava lenei ua poloai mai ai Ieova ia faaputu i ai, ia faaputu i ai e tagata, taitasi le tagata e tusa ma lana e ai ai. O le omera ma le tagata e tusa ma o latou tagata ua faitauina ia outou taitasi ma ave faatatau i ai o i lona fale. Ok, lea ua tatou malamalama uma i le tala lea, o le tala lea i le fafagaina o le nuu o le Atua i le manai. E le i faigata i le Atua, vaavaai le aumaiga e le Atua o le manai, aumai ai le sau, e i ai e ufitia ai, aumai e mamā, ia faapena ona faaaogaina le fanauga a Isaraelu. E leai se mea e faigata i le Atua. E mafai lava e le Atua ona fai se mea i nei mea lea tatou te le o vaai atu i ai. O le, o le nuu o Isaraelu lea na vaavaai o mai le malaga o fia ai, fai lava e le Atua i le taimi lava lena. Ae aumai e le Atua e le palapala, e i ai le mea na ufitia muamua ai le fogaeleele, ona faatoa sau ai lea o le, o le manai, sau ai luga, ona sau lea o le sau toa ai, e ufitia na le alu atu lava o fanau, fanauga Isaraelu, aumai loa faaaoga. Mama, e le i taua e sue ni paipa e fufulu ai ia mama, e aumai ua uma ona kilini e le Atua. E, o le fesili, e tele ni mea i le lagi e ala ai ona tau, leaga o le Atua e tautala loa i ai mea. Tautala loa le Atua i ai laau, tautala le Atua i ai le sami, tautala le Atua i ai manu, tautala le Atua i ai manu vaefa, manu felelei, tautala le Atua i ai ia, tautala le Atua i ai le manai. Haleluia. E i ai la le mea lea, haleluia, pe a tatou matamata i le mea na faia e le Atua, i le, manatua la, ua uma nei la ona ai le manai, malamalama uma tatou i le tala. Ua le lavā foi ai magai, pei o le gagana faa-Samoa foi, e, ua ka le lavā foi ai alaisa fia ai se faalefuufi. Ia, ua fai foi. O Isaraelu ai magai, ai magai, ai magai, ua le lavā foi ai manai, ko mumumu foi muimui. Fai mai loa ma le tala a le Atua, O le a ou avatu o fia ai miti le fanauga a Isaraelu, o fia ai ano manu. O le mea la e tupu, e matuā le iloa e Isaraelu, o le tagata le sili ona mafatia i i, o Mose. Matuaʻi mafatia iā Mose i i, pe a e vaavaai, se i silasila i le numera o le mataupu 11. Haleluia. Fai mai mataupu le 11. Fia faitauina la o le fuaiupu le 21 ma le 22 a. Silasila lea o faitauina, ona fai atu lea o Mose, o le nuu matou te faatasi ma i latou e 600 o afe o tagata ia e o i, tan, i taua. A ua e fetalai mai, ou te foaina atu ia te i latou o manu latou te aai ai e atoa le masina. Mai fuaiupu le, ia faitauina atu le fuaiupu le 16 se i tau tuli atu le mea lea. Fetalai mai ai lea o Ieova iā Mose inā faapotopoto mai ia iā te au o tagata taʻe e toa 70 o toeaiina o Isaraelu o e ua iloa lava o toeaiina i latou o le nuu ma o latou faipule. Ia e aumai foi iā te, iā te i latou le fale fetafaʻi o Fapotoga, ina ia latou tutū ai faatasi ma oe. Ona alu ifo ai lea ta te tautala ma oe i lea mea. Ou te avea foi nisi o le agaga o lo o iā te oe, ma ou tuuina atu iā te i latou, ona latou tauave ai lea faatasi ma oe le avega o le nuu, ina ia e le avea toatasi. Ia e fai atu foi le nuu iā te i la, ia e fai atu foi le nuu, ia faapaiaina outou, auā o e a taeao, ona outou aai ai lea o manu, auā ua outou fetagisi i fofoga o Ieova, o lo o faapea mai, O ai se na te aumaia iā te i matou o manu matou te aai ai? Le ou fesili Isaraelu po ai aumaia manu e ai ai. Auā sa lelei matou ina o i Aikupito, o lea e avatu ai e Ieova manu iā te outou, tou te aai ai. Le a mea lea ua tupu? Mafaufau i miti o i Aikupito. Lea la ua fesili le nuu, O ai aumaia ni manu matou te aai ai? Aua o Aikupito e matua manaia le tele o le mamoe, tele le povi, a, matua manaia o Aikupito, a o lea ua matou omai matou ai magai i inei i le togavao. Fai mai lea o le tala a le Atua, Ae manatua la, o lea, ia se faitau foi 19, e le na o le aso e tasi tou te ai ai, po o aso e lua, po o aso e lima, po o aso e, po o po e 10, po o po le laufulu o po, ae seia atoa le masina. Masina atoa e aai ai le 3 miliona o tagata mai Isa, mai Aikupito. 3 miliona, fua mai la e tatou, a o lea la a ai, ai masina atoa e ai ai. A. Ae seia atoa le masina, seia alu ifo i o outou isu, auoi, auoi, auoi. Ma avea ma mea e inosia e outou, auā ua outou inoino iā Ieova o lo o ia te outou, ona outou fetagisi foi i luma, i ona luma, o lo o faapea mai, Se a foi le mea na matou o mai ai i Aikupito, vaai, meaai, mafaufau Aikupito e mamoe ma povi, fia ai, fia ai aano o manu i le togavao. Lea la ua fai mai loa ma le Atua, e le kasi se aso pe lua ni aso pe tolu ni po, masina atoa. A ia, seia sau le manu i puisu. Lona uiga se faamatala faafaigofie, a ia seia puai mai seia matua koe, e, koe avatu faapea, leai, leai ua lava. Mai seia fai ma mea inosia ia te outou. Lona uiga, ai ia seeloga ua matua inoino a e ai. O le mea la lea o le a fai e le Atua. A o le, o le tagata lea e tupu i i lona, o Mose. A fua e Mose lona uiga, e uma mai fatoaga povi, e uma mai fatoaga mamoe, e uma i fafagaga o le nuu. A vai i le faiga e le Atua, a. Mai loa le 21, 21. Ona fai atu ai lea o Mose, o le nuu matou te faatasi ma i latou e 600 o afe o tagata ia o e o i taua. A ua e fetalai mai, ou te foaina atu ia te i latou o manu latou te ai ai atoa le masina. Tusa loa fai mai Mose, Le Atua, o le vaega lea e mou te o i taua e 600 afe. A o le a faafefea la ona e fetalai mai e faga i manu? Lea la ua faitau tagata e o i taua e 600 afe, ae le faitauina toeaiina ma matou ma fanau ma tamaiti ma tupulaga. A lea ua tau e Mose na o le 600 afe, e faafefea la ona tofu? Mai loa fuaiupu 22, E fasia ea mo i latou o lafu mamoe, tala lea si toeaina o Mose a. E fasia ea mo i latou o lafu mamoe atoa foi ma lafu povi ina ia latou maona ai? Pe faapotopotoina ea mo i latou o i'a uma o le sami ina ia latou maona ai? 23, Ona fetalai mai ai lea o Ieova iā Mose, ua faapuupuuina ea le lima o Ieova? O i le isi lea laasaga e tatou te iloa ai, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? E i ai se taimi ua e vaai atu ai ua leai se meaai. E i ai se taimi e te tagai atu ai i lou mukuka ua empty ua leai se mea. E i ai se taimi e te tagai atu ai i lau ogaumu ua leai se kalasini. E i ai se taimi e tago atu ai i lau fagukesi ua mama pei o le laupepa. E i ai se taimi e te vaai atu ai ua leai sau suka. E puupuu ea le aao o Ieova? Ua gata Mose. Mai Mose, e fasia ea lafu povi ma lafu mamoe mai le Atua, e puupuu ea le lima o Ieova. A, vaai, ua faapuupuuina ea le lima o Ieova. O lenei e te iloa lava pe taunuu ia te oe lau upu pe leai. Na fai le Atua le mea fou. Ok, sau loa lea sifi mai lalo i le, i le fuaiupu lea 30. Ona alu atu ai lea o Mose i le togalauapi, o ia ma toeaiina o Isaraelu, ona agi mai ai lea o le matagi mai iā Ieova, lea ua sau le matagi, ua au mai ai foi salu mai le sami, ua tuu ai i le togalauapi, e tusa ma le savaliga o le aso e tasi. Oka. Aso atoa savali ai i le tele o le mea lea ua aumai tuu i le togalauapi. E tusa ma le savaliga o le aso e tasi i lea itu ma le savaliga o le aso e tasi i lea itu, ua pau mai ia, ua siosioina ai lava le togalauapi, e lua kupita foi i luga o le fogaeleele. Lua kupita, lona uiga e, o le, o le kupita lea e tasi ma le isi kupita faapea, e faapena le mafiafia o le, o le mea lea ua fau i luga o le laueleele. Se i tatou faitau pea po o le a. 31. Ona agi mai ai lea o le matagi mai ia Ieova, ua au mai ai foi salu mai le sami, ua tuu ai i togala ua e tusa ma le savaliga o le aso e tasi i lea itu ma le savaliga o le aso e tasi i lea itu. Ua pau mai ia, ua siosioina ai lava le togala ua e lua kupita foi i luga o le fogaeleele. Ona tutū ai lea o le nuu i lea aso, lea aso uma, ma le pō uma i le ma lona aso lona aso lua, aso lua uma ua latou faapotopoto ai salu, o le na itiiti ana mea e faapotopoto e 10 ana o somera, ua latou folasia ai foi i latou siosioina lava togala uapi, sa ū i latou i manu ae le i lamuina. Ona tupu ai lea o le toasā o Ieova i le nuu, ua fasia foi e Ieova o le nuu i fasiga e matuā tele lava. Na faaigoa foi e e ia le igoa o lea mea, o Kiperota Atava, aua o lea mea na latou tanumia ai le nuu na tuuinanau. O le a le mea lea ua tupu i i? Ua matuā ai a, a, ua matuā ai mai, ai mai, ai mai ia, ia aano o manu matuā ua fiu e koe, koe kau faatea. A, se i vaavaai a Fuaiupu 24. Ona alu atu ai lea o Mose, 25, ona afio ifo ai lea o Ieova i le ao ma fetalai mai ia te ia, ua ia avea foi nisi o agaga ina ia te ia, ma na tuuina atu i toeaiina e toafitunofulu, ua nofo le agaga i luga ia te i latou na latou perofeta nei lea, ua gata i lea aso. A ua nonofo tagata o latou e toalua i Togalauapi, o le igoa o le tasi o Eli, o Elitato, ma le igoa o le isi o Metato. Ua nofo foi le agaga i luga ia te laua, o isi foi laua o e na tusia, ua la le o atu i le fale, fale fetafai, ona la perofeta ane lea i Togalauapi, ona tamoe mai ai lea o le tasi taulelea ma tau mai ia Amosi, faapea mai, O Elitato ma Metato o loo perofeta ane i laua i le Togalauapi. Ona fai mai ai lea o Iosua le atalii o Nuno o le auauna a Mose o le tasi o ona taulelea, ua faapea mai le Alii e, Mose ia e vavao ia te laua. Ona fai atu ai lea o Mose ia te ia, Ua e matau'a ea ona oa, ou te mana'o lava ia fai ma perofeta le nuu uma o Ieova, ma ia foaina atu ia te i latou le agaga ia te i latou. Ok, o le mea lea o lea e fia tuli atu i le mea lea, o le fa, o le, o le fafagaina e, a, o le fafagaina e le Atua o Isaraelu i manu, ia po o le manai. O le, o le mea lea e fia, fia talatalanoa, o le manu lea sa, ou te le o mauaina le faa-Samoa o le manu lea. Ae o le manu lea na fafaga ai e Isaraelu, e le Atua Isaraelu. O lona faa-Peretania o le quail. O le quail. Ou te le iloa, ma taga'i mai le manu lea. O le manu lea na fafaga ai e le Atua Isaraelu. Fafaga a sau puisu. O fetagisi fia ai o aano o manu. Manaia Aikupito, tele le povi, tele le mamoe, aano o manu. Mai loa lea o le Atua, lau faga la outou i manu, seia sau pui, seia matua kou igosia a le manu aua nei toe manao ai se isi. O le mea la lea e fia tuli o le tala lea, fea sa i ai manu ia na hao mai i le Atua faga ai le fia miliona o tagata ia? E i ai ea se mea e faigata ia i o? O lea e faaaku Mose seiloga e fasi mai lafu povi ma lafu mamoe ma manu uma, pa manu uma e aumai e fafaga Isaraelu. Ae tau toa le Atua aumai manu aumai au ua vela. E i ai se mea e faigata ia i o? Ae tagatagai, e i ai la le isi ituaiga manu, le isi ituaiga kuaio, lea, e pei uma foliga o se vea, pei uma foliga o se moa ia tatou. Ua vaai le manu lea, ae o le matua aano lelei ia. A ai ai ia Isaraelu matua ai apuai mai puisu. O le fesili, afai o le Atua lea e faigofie ai mea uma, o fea mea sa i ai manu ia? Le iloa pe na fai atu o le Atua, ia omai uma ni koio na se 5 miliona, ia omai uma i le taimi lea e tasi. Leaga o le Atua fetalai ona i ai lea. Le iloa pe na fetalai o le Atua omai uma manu, omai au ua vela. O atu a aai, aai mai, aai mai, aai mai, ia matua faasuake mai puisu. E i ai se mea e faigata ia Ieova? Fea mea na tafao ai nei lafu manu? Ia, fika mai oe le tala ia Elia. Nofonofo Elia ae fagofago le agelu. Nofo i luga fai lau ki taumafa. Ae te i ane Elia ua i ai le poto i areto ma le ipuvai. O fea ia na aumai ai le ipu? O fea na aumai ai le poto i areto? Ia oo le aoauli, nofo i luga fai lau lunch, sau ma le ago o manu. Sau le agelu ma le ago, fafaga e se matautia, a. Aoga ai le agelu ia Elia, aoga ai le oleva ia Elia. Se o se taimi tatou makamaka o le manu sili lena auleaga ae vaai i le oleva e te le fia makamaka ai. Ae sau le manu auleaga, fafaga le tatou perfeka lea e lafi ia Esepela. E i ai se mea e faigata ai le Atua. Tatou te fiu e mafaufau, o fea mea na kuka mai ai le ano manu a Elia? O fea mea na faavela mai ai manu na fafaga Isaraelu? O le Atua e faigofie mea uma. Afai la e, e leai se mea e faigata i le Atua, o le a le mea lea e faigata ia taua? O le a se mea lea e faigata nei ia taua? Se mai. Se mea o fia fai a la e mafaufau fika i o, fika i i, fika i o, faigata, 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 kaga ku kaga faigata, kaga ku isi kaga faigata, ua atili ai ona faigata. Ae a pe a tatou faapea ifo, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? Haleluia. Ua isi tagata ua le lava oi, e ka le lava mativa, ka le lava mativa, fia kele ngā ka kupe. E i ai se mea faigata i le Atua. Pau lava lea o le ki e manao ai le Atua ia tutupu lona matautia. Haleluia. Ia o tatou ioe e faia e le Atua. Ia o tatou ioe e le faia e taua, e faia e le Atua. O le isi tagata ua leva ona ivi ma le mai o lo o tuufesili ai e ili si au tama na sau gafe fai mai o ou le iloa lava po o le a se mea ua tupu ia te au i lou olaga, fesoasoani mai lota olaga ua ta le iloa po o le a mea ua ta faapea ai. Fai atu, pau lava le mea e fesoasoani atu ai ia oe, ia e mata'u i le Atua, usitai i le Atua, ona seki loa lea o lou olaga. O le a se mea e faigata ia oe? Se i fesiliga i lou tuaoi, e le a se mea o faigata i lau susuga? Tatou e matamata mai, e le a se mea o faigata i lau susuga, tatou e maimoa mai, faigata le tamaitiiti nga lea o kafakafa. O faigata le afafine nga e sola i le po i falekala. O faigata le atalii nga e fiu tau faatea le, le, le olaga lenei. O faigata le ma'i na e te maua ai. O faigata le cancer, o faigata le, le, le ma'i kua, o faigata. E leai se mea e faigata iā Ieova. Afai na faafanau e le Atua le toeaina ma le lomatua, afai na faafanau e le Atua le taupou e leai se tane, o le a faapefea, afai na fafaga e le Atua Isaraelu e fia miliona o Isaraelu i manu ia, o le a faapefea la ona faigata se mea i o tatou mafaufau? O le a faapefea ona e faapea ifo, ou te iloa o lou ma'i lava lea. Ua i ai le isi tagata na makamaka mai, o le isi la ua nofo, ua amata ona fai lana faamavaega, ou te iloa lava o le finagalo lea o le Atua, o lou ma'i lava lea. Leai faamolemole. Leai. Lea ou te manatua le molimau se tasi tama sa fai e le o finagalo le Atua, finagalo mea siisii. E i ai se mea e faigata ai ia Ieova? Leai se mea. Sii mai lou ao le aiga o le Atua. Aleluia. Vaai. Fea mea na tafao ai lea ma. Ae o lona uiga o le Atua, na fetalai o le Atua, ku mai maga. Kua e leai se mea e faigata i le Atua. O le fesili a le Atua na fai ia Sara, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? Afai o la tatou tali kerisiano e leai, ia moni le leai na i o tatou loto. I o tatou faapea ifo, leai. E leai se mea e faigata iā Ieova, faigofie mea uma. So, ia tuu au i lalo, ia tuu tatou tino i lalo, put our bodies under, put our minds under, ia put our flesh under. Faataga le Atua e faia mea uma mo tatou. Leai se poto, valaau le Atua e ona le poto. Mai Iakopo, o ai so outou leai se poto, valaau mai. Mai Ieremia, valaau mai, ou te faailoa atu ia te outou mea tetele ma mea faigata o mea e te le iloa. Valaau mai. E le o le faifeau, valaau te le Atua. E se mea faigata ia Ieova. Le a se mea nga ua struggle ai oe ua avea pei se barrier foi lele ua alu atu a, momoe atu a, kaia, momoe atu, kaia. Talo i le Atua aveese le paga. Aveese mea lea ua limit ai lou mafaufau. Aveese mea lea ua e gata ai, ae se i faalautele e le Atua lou faleie. Tatou e maimoa mai au i ai se tagata ma'i, tatou foi le mafuta mai i ai se tagata ma'i, haleluia, ma'i cancer, ma'i cancer, ia, o taueva, taueva, taueva tagata lea cancer, cancer, suka, fatugao, faitasi toomalatai, California, o Talimatasi Palau Peteru Faisauvale, manatua mai tagata ia lea la fai tatou tatalo. Fareti Savusa o ia lea na valaau mai, haleluia, mai Ausetalia. O tilo mai Silipi Toleafoa Kalati. O ma'i foi tagata lea. O tagata uma nei ua mai latou manaoga. E i ai ea se mea e faigata ia Ieova? Ae le gata foi lea o oe lava ia o lo o e alaala mai. O le a se mea o lo i se ma'i tumau, aua o lea ua ae le muagagana foi lele, ke suka, io ke suka, a, e ke koko. O ke, o ke suka o ke le koko. Tusa ua ae le koe gaganaga ga, e, ua le faapea o au e maua le toto maualuga, ae pei foi lele ua fai le gagana faigofie, o ke koko. O ke koko o ke le suka. O ke suka koe koko. Ke suka, i o ke suka koe koko. Ei se suka koe koko i. Coke Samoa. Ei se suka toe toto. Pe e foi se suka ae le toto. Pe e se toto ae le suka. Po o ngai ai sau suka ma sau koko. Ia e iloa e leai se mea e faigata i le Atua. Leai se mea e faigata i le Atua. O le a lava le koiga suka, e faigofie i le Atua. O le a lava le koiga koko, faigofie i le Atua. O le a le koiga faaletonu o tulivae, ua leai ni ligaments foi e, e, ua fesootai po o nā ivi o tulivae, e, e faigofie i le Atua ona toe fai se mea fou. Fatugao, e mafai e le Atua. Cancer, e mafai e le Atua. Tatou uma ua aumai suafa, e faigofie i le Atua. Ai se tagata mai i lalo ifo o le fale lenei, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? O le a lau tali? Leai. Tatou tulai mai. Haleluia. Tatou ia mai mo mai. Le la fai atu le tatou tatalo. O le tatalo e fua i luga o le upu a le Atua. O le upu a le Atua ua fesiligia tatou e Ieova le Atua i le aso lenei, pe i ai se mea e faigata ia te ia. Afai na, na faafafaga e le Atua fia miliona o tagata i manu, aano o manu, afai na tausi e le Atua Elia aano o manu, faaaoga e le Atua le isi manu e saufafaga Elia. Haleluia. Mea uma ia e faigata i le tagata ae faigofie i le Atua. Afai e le i faigata i le Atua ona ia faasau le vai mai totonu o le papa o se mea sa leai se vai. Afai e le i faigata i le Atua ona faapogisa le isi pito ina ia, ina ia mamao ai Isaraelu ma Aikupito. Faaaoga e le Atua le ao faaniutiu ma le afi faaniutu. Afai e le i faigata i le Atua ona, ona vaelua le sami ulaula. O le a le mea o le a le faigata, o le a le mea o le a faigata i le Atua le gasegase na te feagai ma oe? Gasegase le mafaufau, gasegase o le agaga, gasegase o le tino. Haleluia. E faigofie mea uma i le Atua. Haleluia. A o i ai la i le taeao lenei, faaloaloa mai lou ao. Tatou foi ia i nei, tatou aiga, o le a se gasegase o e maua ai, po o ai foi se tasi o lou aiga o lo o gasegase. Haleluia. O le a foi se, se mea o lo o e poloka ai, o le a se mea o lo o e poloka ai, o lo o e manatu ua faigata tele, e le faigata i le Atua. Tatou ia mai moa mai, a e manatu ua faigata tele mo oe, ia e manatu e faigofie i le Atua. Ua lava lava le tala lea a le Atua sa fai iā Sara, e i ai se mea e faigata iā Ieova, e tau mai ai iā i tatou, e leai se isi i tua atu po o luma atu, leai se isi i tua mai po o luma atu o Aperamo ma Sarai. E leai se isi ulugalii, afai na faia e le Atua mo le ulugalii ua ova tai 90 tausaga, e faia e le Atua mo le ulugalii tai 30 tausaga. Faia e le Atua mo le ulugalii tai 40 tausaga. Faia e le Atua mo le ulugalii tai 20 tausaga. Faia e le Atua mo le ulugalii tai 50 tausaga. Pe afai ua faia e le Atua i le ulugalii ua ova i le tai 90 tausaga. E leai la se mea e faigata i le Atua. Afai e faigata i le tagata, faigofie i le Atua. Haleluia. Tatou tātāina le tatou pese lea. Haleluia. O lou Atua na te mafaia so o se mea. Lea la fai le tatou tatalo lea, a o e faafofoga mai po o e maimoa mai foi, pai lou aao i le mea o lo o lo o tiga, pai lou aao i le vaega o lo o tiga, o lou fatafata, o lou tua, o lou gaugatua, o ou tulivae, ia, o le gugu, o le a lava le ituaiga gasegase o lo o e maua ai, lea la ua fai atua le tatalo i nei Samoa. Pai ane i lau camera. Haleluia. Pai ane i lau TV. Lea foi la pai, tatou pai i le faatuatua. Haleluia. Pai i le vaega o lo o afaina o lou tino. Tama ou te faatonu i le Suafa o Iesu, agaga uma lava o ma'i, o agaga o mea faigata, o mea mamafa, ia faapena ona faasaolotoina mai ai lau fanau i le taeao lenei. Fea lava o lo o maimoa mai ai ma tuu ma koneki mai ai ma fesootai atu ai i luma o lou nofoalii, i le Suafa o Iesu Keriso o tautala ai le pule ma le mana na tuuina mai e oe lo matou Atua, e soli ai gata ma akalava ma le malosi uma o le fili, faapena ona faatauilaloina ai ma'i, ma'i cancer, ma'i sela, ma'i ponaivi, ma'i gugu, o a lava ituaiga gasegase eseese, Tama, mai le tumai o ulu o lau fanau seia oo i alofi o latou vae, totonu o latou totoga i fatugao, suka, toto maualuga, ia matua faaleaogaina uma ia ma'i, aua ua matou loa e leai se mea e faigata ia te oe. Leai faigata ia te oe ona e fafaga le miliona o tagata i ano o manu, leai faigata ia te oe ona vaelua sami ulaula, leai faigata ia te oe le faapotopoto o le manaia i le mea sa leai ai muamua, leai faigata ia te oe ona faasavali le pipili pe faapupula le tauaso. E le faigata foi ia te oe le Atua ona faia i lau fanau. O ai se tagata ma'i i lalo ifo o lou fale, e fetuuina lea ma'i i le suafa o Iesu Keriso. E le faigata foi ia te oe ona faamagalo le agasala i le tagata ua faamaulalo i ou luma. Haleluia, e viia ai oe lo matou Tama. Faafetai, faafetai tele, faafetai, faafetai tele. Faafetai i lau faamalologa mana. Pei ona tuuina atu ai, tina ia Taueva, Fareti, Faitasi, Haleluia, Tilo mai, Viliamu, so se tasi lava sa tuuina mai le manaoga. Pelitasala, faafetai ua e faamalolo. Le gata ia i latou o lo o valaau mai, a o i latou foi o lo o maimoa mai, a o lau fanau foi i Samoa nei, faafetai le mana o lau faamalologa ia te latou. Foi atu ai le viiga ia te oe, ua matou iloa e leai se mea e faigata ia te oe Ieova o le Atua, e faia e lau afio mo i matou uma taitoatasi. Faafetai tele ona o Iesu, sii ai o tatou lima ma tatou pese mai ai e leai se mea e, o lou Atua e faigofie mea uma. Aleluia! O lou Atua na te mafai so se mea, so se mea, o lou Atua na te mafaia so se mea. Aleluia, na ia faia le lalolagi ma mea uma o lo o i ai, o lou Atua na te mafaia so se. O lo tatou Atua e mafaia mea uma. O lou Atua na te mafaia so se mea, so se mea. O lou Atua na te mafaia so se mea. Aleluia, na ia faia le lalolagi ma mea uma o lo i ai. O lou Atua na te mafaia so se mea. Sila i o lou ao, ma e talatala atu ma e faapea atu, faafetai Tama, o oe e mafaia mea uma e te faia mo au. Faafetai le Atua, o le Atua e te mafaia mea uma, e te faia le mea ua ou le mafaia, e te faia ia te au le mea ua ou le mafaia, e te faaaogaina au e faia mea uma e te mafaia. Faafetai ua ou loa oe o le Atua e te mafaia so o se mea. Viia lou suafa manumalo. Glory, hallelujah. Thank you, Lord, for your word. Faafetai, faafetai. Ave se patipati tele mi fiafia, fiafia i le Atua. Glory.